Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов, эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Өскө төрүт тылгын умнуоҥ, өнүйбэккэ ииниэҥ хатыаҥ диэн саха народнай поэта Семен Руфов олус бэргэнник да эппиттээҕэ. Олунньу 13 күнүгэр биһиги республикабытыгар төрөөбүт тыл күнүн бэлиэтиибит. Бу күҥҥэ сиэттэрэн мин үгэс быһыытынан саха салаатын преподавателлэрин эбэтэр бу тылы чинчийэр институт учуонайдарын ыҥырааччыбын. Оттон бүгүн соһуйуоххут иһин мин техническэй наука кандидатын ыҥырдым. Ол курдук Василий Васильевич Мигалкин. Василий Васильевич, ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ уонна кэпсэтиэҕин. Оттон эйигин ыҥырбыт төрүөтүм диэн биллэн турар ити тылга сыһыаран ыҥырдым. Онон бу маннык сүҥкэн үлэни оҥорбут киһи хайдах биллибэккэ-көстүбэккэ сылдьыбыта диэн бэйэм да соһуйан бу бүгүн хайдах эрэ олох бултуйбут хайдах эрэ наһаа сүргүм көтөҕүллэн олорор диэхпин баҕарам чэ быһа тэнтэххэ хэп чэ ол төрүөтэ буолар эн бу соторутааҕыта бу сахалыы нууччалыы электроннай тылдьыты таһаардыҥ. Онтукайын чэ бу киэҥ эйгэ таҕыста. Биллэн турар ити хас эмит сыллаах үлэ түмүгэ буолар. Онуттан биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыаҕыҥ. Хөп онуттан биэриибит кэпсэтиибит саҕаланыан эрэ иннинэ биһиги дьэ бастаан көрөөччүлэрбит өйдүүллэрин курдук көрдөрүөххэйин. Ол сылдьыппытын дьэ бу интернеккэ киирэҕит күндү көрөөччүлэрбит. Уонна чэ холобур Быһаччы биһиги бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа сайтыгар киириэххэйиҥ. Бу сирэйин көрдүгүт дии күндү көрөөччүлэр. Уонна дьэ баһаалыста бу сайт саамай түгэҕэр түстэххэ бу истиҥ илдьит диэн баар, ол кэннэ бу Мигалкин тылдьыта диэн бу наһаа үчүгэй түннүк көстөр, маны баттыыбыт. Оччотугар дьэ бу маннык эһиэхэ балаһатаххан кэллэ уонна якутское слово аттыгар русское слово диэн баар. Онон биһиги боруобалаан көрүөххэйин. Бастатан туран, ото тыл күнүгэр аналлаах буолан тыл диэххэйин. Тыл. Тыл диэххэ. Тыл. Бу тыл диэн бараммыт дьэ бу перевод диэни баттыыбыт. Дьэ доҕоттор, оччотугар көрүҥ эрэ. Бу тыл диэн тылбыт тылбааһа таҕыста, мышечный орган. Аны способность говорю, бу тыл диэн тылга сыһыаннаах туох бар бу эквиваленнары дии булахпыт дии. Аха туох бар бу тыл ууһа диэн туспа эмиэ быһаараҕын. Тыла булдьуйда, тыла өҕүллүбэт. Тоҕо баҕа үчүгэй да, бу барыта тылбаастары барыта һырылла сылдьар доҕоттор аттыгытыгар тыла тардар. Язык проглотил диэн. Аха. Чэ доҕоттор, бу маны бэйэҕит киириҥ куйаар ситимигэр уонна дьэ бэрэбиэркэлээн көрүҥ, боруобалаан көрүҥ, итиэннэ эһиги улахан баайы арыйыаххыт сөп да уонна олоххутугар туһаныаххыт. Дьэ, Мигалкин тылдьыта диэн бүгүн кэпсэтэбит. Василий Васильевич. Дьэ, истэбин. Аха. Бу чэ бастатан туран Мигалкин диэниттэн биллэн турар Уус Алдан улууһуттан бары төрүттээх эти ини-бии Мигалкиннар бары. Эн хаамай улахан убайдар эбит. Саамай улаханнара. Дьэ бу народный поэт Иван Васильевич. Аха. Бу бэйэтин кэмигэр Монголия консулунан үлэлээбит Александр Васильевич. Аны Афанасий Васильевич ити саха саарыннара Кинилэр убайдара буолаҕын. Саамай улаханнара. Саамай улаханнара. Чэ, хэптэ, онуттан иннэ билин киириэхпит. Хэптэ, дьэ эн төрдүгэр ускар, оттон дьэ билигин тылдьыппытын хаҕалыаххай. Хаһааҥҥыттан хаҕалаатым. Бу эн радиоинженер идэлээх киһи хайдах бу тылга ылсан үллээн бардыҥ? Мин институт кэнниттэн институт автоматизированный Томскай институт автоматизированная система управления и радиоэлектроники диэни бүтэрэн баран космофизика Юрий Георгиевич Шаферга үлэ киирбитим. Уонна биһи үлэбит баахта оборона үллээбитэ. Онтон Хомойуох иһин, 91 сыллаахха Главное управление космической службы диэн тэрилтэҕэ, улахан тэрилтэҕэ онно командировка аһартахпына мин кураторым генерал Панченко Евгений Иванович диэн оҕонньор эппитэ. Василий Васильевич, к сожалению, биһи не будет Советского Союза диэбитэ. Есть слухи, не только слухи, я чувствую диэбитэ оҕонньор. Онон ыһылла илигинэ бу бу оборона үлэлиир дахына ол хамнастаах эрдэххинэ атын үлэни бул диэбитэ. Мин санаабар эн ити докумуоннары байыаннай докумуоннары оҥороргун көрөн эн тылга хайдах эрэ сыһыаннаах быһыылааххын инньэ гынан бэйэн төрөөбүт тылгар үлэтэ көрдьүһүр диэн эппитэ оҕонньор. Онтон кырдьык кини эппитин курдук 92 сыллаахха Советскай Союз суох буолбута. Үрүллэн хаалла. Ыһыллан хаалбыта. Космофизика ыһыллан хаалбыта, оттон директор туохтуу үлэбит суох. Аны куһаҕана диэн хамнас да суох. Задержка. Аны биһи бары кыра оҕолордоох элбэх баайыллар коллектив. Аллаха уустук балаһыанньа кэлэр, оттон биһи эрэ тэрилтэбит буотах атын тэрилтэлэр эмиэ. Хамнас суох, дьонноргун аһатыаххын наада. Оҕолор дьыссаакка дьааһыла барыта хаччы көрдүүллэр. Аны куһаҕана диэн налично хаччы көрдүүллэр. Аллаха уустук кэм этэ. Ол ыртахпына мин эмискэччи өйдөөн кэлбитим. Бу Панчин Евгений Иванович оҕонньор сөпкө эппит быһыылаах. Мин кырдьык ол саҕана база данных диэн өйдөбүлэ иһин эппиккэ дылы капитально билэр этим. Айһын аллара өттүттэн үөһэ өттүгэр дылы электроннай өйдөбүлүнэн. Ол иһин мин туох бу орфография таба суруйууну орфографияны саха тылын бирбиэккэ биир да үлэ суох электроннай суох онон дьарыктаныым баар төлүөхтэрэ диэн онтон дьэ саҕалаан орфографиянан дьарыктаммытым уонна бүтэрбитим Ол бүтэрбитин кэннэ биллэн туран хас да син элбэх сыл барбытын кэннэ дьэ төлөөбүттэрэ. Ол аата ол үлэм быһаарбытынан саха тыла примерно 4,9 миллионтан тахса тыл комбинациялаах саха тыла. Тоҕоннук диэтэхэ. Оноор аат тыл даҕааһыннар Подъеһынан араардаххына сүүсчэкэ комбинациялаах. Тоҕо оннугуй диэн. Тааҕы эрэ подъездаахпыт биһи сахалар. Ол гынан баран саха тыла тардыылаах формалаах. Дьиэ, дьиэм, дьиэҥ, дьиэтэ, дьиэбит иһин диэн барыта подъеһынан барыта арахсар. Ол это сүүсчэкэ комбинация буолар эптиэ. Аны туохтуур комбинацията биир туохту бар диэн тыл комбинацията түс сүүсчэкэ буолар. Бара турар, бара турар. Аҥардас биир тыл. Биир бар диэн тыл. Тоҕо оннугуй диэн. Тоҕо яхына киниэнэ модальность тема. Барыахтааххын, Барыыһыккын, барар инигин, барбаккын, барыма, барымыыһыккын. Ити бара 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 тура бара. Аны туран кини дьиктити тоҕоннук элбээн тахсар диэтэҕинэ аат тыллар үөскүүллэр. Холобура барааччы, уходящий даҕааһын. Ол эмиэ подъеһынан арахсар. Барааччыларыттан балааччылары кытта оннук Ол иһин наһаа миллионный комбинацияны ол хаҕана мин компьютерым Intel сотый диэн этэ. Туохта Винчестерым баара уон мегабайт. Гигабайт диэн фантастическая сцена ким да билбэт. Оннук. Онтон дьэ кэнники кэнники 4 мегабайт буолбута. Ол иһин саха тылын биэс биир тылы баара уо атырдьахтаһыннар батахтарын аар диэтэххинэ биэс мүнүүтүнү көрдүр. Туохту көрдө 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 биэс мүнүүт маннык кимиэ да наада оннук программа. То яхына компьютер наһаа слабай. Аны тылбыт наһаа элбэх, баай. Оту чахчы же. Ху аны туран булан көрө Василий Васильевич. Бу яны ити кэпсии олороргор өссө итэҕэй олорон бу чахчы даҕаны биһиги хаха тылбыт баай дииллэрэ чахчы диэн. Чахчы просто ынырык элбэх. Ол ол чэ кэнники таҥара көмөтүнэн билиҥҥи компьютердар аллаха күүстээхтэр эбитэ уонна түргэнник суоттууллар. Биир муокаһа диэн ол программалыыр тыллар эмиэ былыргы тыллар наһаа мөлтөхтөр эбитэ. Наһаа биирдиилээн суоттаан таһаараллар. Алгоритмическай тыллар. Именно алгоритмическай. Go там, out, маннык. Борстой бирикээстэр. Билиҥҥи тыллар буоллаҕына сыала этиилэри сразу суоттуулар. Только английскайда иһин чуолкайдык үчүгэйдик билиэххин наада. Эн туу баҕараҕын английскайга уһуруйан ол сразу суоттаан таһаарар. Урукку курдук биирдиилээн дьаваннык суох быһаарбат эбит. Вот объектно-ориентированное программирование диэн. Ол аата эн бу тылдьыт оҥороргор бу төрөөбүт тылын хахан тылын нуучча тылын билиэххин уонна өссө английскай билиэххин английскай техниканан буолан да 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 английскай эми билиэххин Тоойохына хомойуох иһин туох баар алгоритмическай тылы барытын английскай дыһырыллаллар. Хомойуох иһин. Хайы да кыах Ол иһин үс тылы иһин четко билиэххин. Аны биир туох баар Биһи Сахабыт сирэ иэнэ наһаа киэҥ. Үс миллионтан тахса квадратнай километр. Онтон Франция эрэйдээх биһиттэн территориянан оройуон 5 сыл алта дэһэтэй кыра. Техника өйдөбүл бар. Үс төгүл элбэх буоллаҕына очень много диэн эптэ. Үс төгүл аччыгый буола совсем мало диэн. Эптэ. Ол иһин буолаҕына французскай ол территориянан бычка государство сахалыы иэнинэн өйдөтөх. Кинилэр диалектара 16 диалектаах. Саха сирин аһа улахан. Биллэн туран диалект олус элбэх. Олус элбэх. Ону холобура мин төһө кыайарбынан диалекторы киллэр аһата. Буус, муус, талаһа, далаһа. Ой. Барыта киириэн наада. Инни бартын киллэр хатааты. Барыта киирэ Тыы, отон туган жаха үлэ булла. Аллах улахан үлэ. Ол иһин мээнэ 146 тыһынча 839. Эскүтэн точно така 146 тыһынча 839. Ай. Бара турар, бара турар. Оннук эбит. Онно туох биир туох наада мээнээр баҕа наада фанатически. Онтон холобура мин коллегаларым гуманитарнай институттар тылдьыттарыгар Тэһилин диэн тыл баар. Ону буола бөрүбүтүгэр буола тылбааһыгар буола туох диэн хоруллубут. Бу тыл тэс диэн атын туһаныыта диэн. Ону хайдах хатан өйдөөбөт. Оннук моменнара элбэх. Ол иһин мин категорически оннук суруйуу табыллыбат диэмин хас тылы дьиҥнээхтик тылбаастаан испитим. Хас тыл барытын. Ото бэйэҥ иһин биир ити бу үлэҕэр ол тылдьыты туһаннаҕын ахан Ээ туһанан боо. Көмөлөһүннэр. Тоҕо мин уосунан бэйэм атын тубаҕар тылы толкуйдуур быраабым суох. Барыта фактически туттарыллар тутуллар тыллар баар буолуохтар. Ол иһин биллэн турар гуманитарный институт 70 тыһыынча тыллаах Только кинилэр тылдьытыгы элбэх тыллар, биллэн турар сомоҕо тыллар, уохтар. Холобура, мин итаккаһыппын курдук Саха сирэ диэн тыл суох. Якутия диэн. Ну, позорно. Аны Ил Түмэн диэн тыл суох, Ил Дархан глава суох. Онноор ынах этэ, убаһа этэ, таба этэ, тайах этэ, эһэ этэ, эһэ үөһэ диэн тыллар ханта кэлиэхтэр, суохтар. Умнан иһэллэр. Умнар диэн буотах, сүрэҕэлдьииллэр мээнээр. Онон бырастыы гынан, мин билин пенсионербын да билин ким дибиин үлэбиттэн пенсиябытын уһулбат, онон чиэһинэйдик этэбин. Баар, баарынан. Уопсайынан ити билигин наһаа сахатытыы баран эрэр дии хороҕор. Ол сыыһа. Аха. Тоҕо сыыһа диигини сахатытыыны? О, холобура нуучча тылын наһаа араастаан тылбаастаан кэлэллэр. Мен ити төрүт сыыһа. Туга мин бэйэм санаабар. Хэптиэ. Онтон тылбаастыы атыылара оһоба техническэй терминнэри сахтары тылбаастан муокас баҕайытык кулдан кэбистэринэ киһи сатаан да өйдөөбөт буолан хаалар кэлин. Ол иһин мен санаабар быраабылла наада. Техническай научнай терминini хаһан да саха тылыгар тылбаастаман запрет надо. Полный запрет. На бабу. Бабу. На научные, технические слова. Хэпте. Уонна научные термины. Саха тылыгар наһаа элбэх туохтар бааллар. Туохтууртан тахсыбыт тыллар аат тыллар бааллар. Холобура, бэйэлэрэ эмиэ подъеһынан арахсыахтарын сөп. Киирээччи диэн холобура заходящий. Оннук даҕаһаннар элбэхтэр. Мин ааспысыга эппитим бу, боотуртаат эппитим бу. Мен санаабар саха тыла үгүс эттэ сомоҕо тыллар. Ити мин хаһыакка эппитим курдук. Холобура, Саха сиригэр халлаан туруга түөрт тыл баар погода в Якутии диэн буолар. Бароһо. Биһиэхэ ола уһуна да? Элбэх тыл Элбэх турар. Оннук. Ол иһин мин тылдьытым тоҕо оннук эттэххэ наһаа элбэх уһун курдук гынан баран дьиҥинэн өссө бэһэнэҕэр аҕыйах. Холобура мин дьиҥнээхтик бириэмэлээҕим эдэр эбитим буоллар. Бириэмэлээҕим эбитэ буоллар икки төгүл элбэх уруйам этэ диэн. Тоҕо инньэ диэн эттим диэтэ. Тоҕо яхына саха тылыгар модальность диэн бар барыма диэн бииргэ оһороллор. Нуучча тылыгар буоллаҕына грамотный, безграмотный төһө даҕаны биир ис хоһооно биир гынан баран туспа оһоруллаллар, туспа кириллэр. Эптэ. Уонна оннук тыллар эллэхэ элбэхтэр. Эптэ. Грамотный, безграмотный, вменяемый, невменяемый диэн туспа киирэллэр. Ол иһин мин үлэлиир остуолбар хайаан да орфоэпический словарь русского языка диэн баар. Онно көрөбүн, хайдах кинилэр тутталлара тылы. Утары өйдөбүллээхтэр ылар уонна көнө тыллаах тыллар. Ол иһин холобура мин бириэмэлээҕи тыллар ити утары өйдөбүллээх тыллары туохтуурдарга үксүн киллэрэ сатыым. Уонна мин санаабар, мин наһаа төһө даҕаны 176 ис хоһоонноох этиилэри, поговорки киллэрбитим. 176 эттэххэ аҕыйах курдук гынан баран син элбэх. Элбэх Поговор. Өс хоһооннор. Өс хоһоонноох этии. Аны өс хоһооннор пословицы диэн эмиэ элбэхтэр. Эмиэ сүүһүнэ. Ол гынан баран онно мин бу сайын хэпти. Төһө кыайарынан өссө төгүл Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо бараһа диэн ол быраатым Иван Васильевич дьиэтигэр кинигэ сахалыы кинигэлэр квартираны иһэ барыта кинигэлэр. Ону хаҥалыыттан көрүөхпүн наада, элбэтиэхпин наада. Төһө көрүнэн тыынаар оҕонньор. Ото эмиэ даҕаны ыксыыбын хороҕор. Тоҕо кылгаан иһэр. Саас ыраатан иһэр диигин. Саас ыраатан иһэр. Ол сөпкө эттин. Сөп, Василий Васильевич, онуоха эн бу биһиги коллегабытыгар Родион Кривогорницыҥҥа кини эйигин устубут этэ, оны эн эппит этиҥ. Дьэ, бу тылдьытым күн сирин көрөн эрэр, онон дьэ этэргэ дылы билин өлүөхпүн дөһөп диэбиккин. Ол ата эн бу олоҕун ото хуолтата буола сырыттаҕа дии тылы тылдьыт. Сөпкө эттин. Мин мен билигин кырдьык улаханнык таҥараҕа махтанабын диэн мээнэҕэ олорон ааспатах диэхтэрэ. Дьонуҥ-сэргэҥ туһугар, омугун туһугар оттон маннык улахан үлэни оҥорбуккут. Ону улахан аччыгый диэн мин билигин сыаҥкалыыр кыам, сыаналыыр кыам суох. Ол гынан баран төһө кыайарынан үлэни оҥоро сатаатым диэн саныыбын. Биир хомойорум диэн биллэн турар сыыһаны мин саамай абааһы көрөрүм грамматическай сыыһалар. Эптиэ. Ону биир ол мин 166 829 39 тылга биир тылы кырдьык сыыһырыйбыппын билинэбин. Аал луук мас диэн тыл барыта улахан буквалартан, үһүөн улахан буквалартан холуллар. Мин аал эрэ диэн улахан букваттан хоруйбуппун. Онтон син биир орфографическай сыыһа диэн буолар. Дьиҥинэн өйдөбүлэ туох да сыыһата суох. Оннук. Ол гынан баран ону хайы да орфограф баар аал мас үс тыл барыта улахан буган. Ол элбэх тылтан биир эрэ сыыһалаах диэн мээнэҕэр нормально. Мээнэҕэр ол биир сыыһабыттан пока ким да атынна да була илик. Мин программын элбэх иһэҕэр билэбит. Элбэх. Онно мин быһа түһэн ыйытыым эрэ. Оттон бу эн үлэҕин Россия итиэннэ оттон бу тас дойдулар учуонайдары эмиэ сыаналаабыттар дии. Онтон баһаасса сырдат эрэ туох диэн эттилэрий, сыана быстыларый? Гарвардскай университеттан профессор махтал суругун ыыппыт этэ. Хомойуох иһин мин компьютерым алдьанан хаалан ол суругум сүтэн хаалбыт. Саха сирин хаһыатыгар баар этэ ол. Только хас сыллааҕар эбитэ буоллар. Ону ол Родион Юрьевичтин кэлин баҕар булуохпут ол хаһыат нүөмэрин. Уонна отон элбэх сурук Турцияттан баарыта махталлартан, Польшаттан баарыта тоҕо поляктар саха тылыгар элбэҕи оҥорбуттара. Серошевскай буоллун, Пекарскай буоллун. Кинилэргэ поляктарга улахан махтал элбэх. Уонна этиэрим, этиэхпин баҕарабын диэн мин биллэн турар сэбиэскэй былаас биһиэхэ дьиҥнээх суругу-бичиги оҥорбута. Ыраахтааҕы саҕана биллэн турар сахалыы араас алфавиттар баар этилэр. Ол гынан баран оннооҕор Бёртлинг диэнэ баар этэ, ньиэмэс учуонайа. Ол гынан баран син биир дьиҥнээх тарҕаммыт, саамай тарҕаммыт ити советскай суруга, буквалара оҥоһуллубут советскай былаас кэмигэр. Ол иһин мин ол советскай былааска махтанабын маннык саха тылын сайдыытыгар сайдыытыгар аллаха улахан кыаҕы биэрдэҕэ кыаҕы биэрбитэ кыаҕы саха тылыгар наһаа улахан кыаҕы советскай былаас биэрбитэ уонна Советскай былаас биир үчүгэйэ диэн нуучча тылын биһини сахалары нууччалыы өйдүүр гына хайда эрэ государственный тыл нуучча тыла буолла. Онньа гынан тоҕо нуучча тыла суох сахалар хайдах даҕаны сайдыбаппыт. Сайдыбаккын. Эптиэ. Ол бырас математика буолун, физика буолун, ол бырас терминнара, техническай, математическай терминнэр интеграл буолун, дифференциал буолун, хайдах да сахалыы аны бүрүбэккэ тылбаастаабаккын. Ханнар искусство, культура терминнэри барыта барыта. Ол иһин мен ол нуучча норуотугар улаханнык махтанабын. Сахаларга иһи Аллаха улахан үчүгэй оҥорбуккут диэн. Онно биллэн турар, биһи саха революционердарбыт Аммосовтаах, Иннаах, Ойуунскайдаах бары саха тылын сайдыытыгар улахан өҥөлөөхтөр. Эптэ. Василий Васильевич, бу эн саха тылгар утумнаахтык ылсаргар, оттон эмиһин биир ити тыл үөрэхтээхтэрин кытта эмиэ алтыстаҕын дии. Дии. Холобур мин ити оттон саха тылын биир саамай киэн туттар оттон учуонайбыт Евдокия Никитина Куркины ситимнээх диэн истибитим эйиин. Сөпкө этэллэр. Аха, итини кыратык этиэххин сөптүр. Тоойахына Евдокия Иннокентьевна уола. Иван Гаврильевич Тихонов диэн мин айһын доҕорум этэ биир лаборатория үлэлээппит. Бииргэ элбэхтик командировкаларга сылдьыбыппыт араас обороннай предприятиеларга. Ол эмиэ космофизика Космофизика институтугар сөп сөп. Тоойахына сэбиэскэй кэмҥэ тоҕо эрэ тэрилтэлэр баһылыктара бэйэ-бэйэлэрин кытта аллаҕа сибээстээх этилэр эбит. Төрүт атын-атын идэлээх эрээри, холобура Юрий Григорьевич Шаферовна Евдокина Кемеровна Коркина биллэн турар куруук төрүт атын идэлээх дьоннор. Да, уонна куруук хайда эрэ сибээстэһэллэр эбит. Уонна бэйэм санаабар мин кырдьык инженеринэн үлэлиэхпин наһаа баҕарар этим. Наһаа Ону наһанаабар оҕордахпыттан туох эрэ инженер буолуохпун наһаа баҕарар этим. Аны кэлин ол космофизика үлэлээ сылдьан электронное оружие диэн изобретение оҥорбутум. Ну, туга гриф гриф государственная тайна СССР диэн. Ол иһин мин көмүскэнээри гыммытым, ол Панченко Евгений Ивановичка. Үлэм таах хаала, төһөлөөх элбэх үлэм. 17 космическай аппаракка аналлаах прибордар оҥорбутум. Да уопсайынан алта государственный тендери кыайаммын. Алта. Ол тендери кыайар диэн мээнэ уотах. Эптэ. Ону ол иһин элбэх космическай аппаракка мен кытыннаҕым дии. Сөп, ити инник буоллун, хэп, ити эн бэйэн сүрүн үлэн туһунан ырдаттыҥ. Оттон дьэ, холобур бу Мигалкиннар диэн араспаанньаны иһиттим да миэхэ биллэн турар бу Уйгу сирэ Уус Алдан улууһа көстө түһэр. Онуттан бу Лөгөй тойонтон оттон утумнаахтар диэн истибитим. Уонна бу холобур Иван Емельянович Мигалкин диэн оттон 19 үйэтээҕи общественнай туох буолла, деятель буоллаҕа дии. Өссө арааһата Степной Дума салайааччыта ким буолуохтаах? Да, Ол барыта эһиги буоллаххыт. Өбүгэлэрбит. Өбүгэлэргит. Өбүгэлэрбит. Чэрэ интэн хаалааҥҥын дуу эбэтэр дьонун сэргэн туһунан кыратык кэпсээрэ. Оттон мин биллэн турар ийэм аҕам аҕам учуутал, ийэм библиотека библиотекарь. Ол иһин мин биллэн турар оҕо эрдэхпиттэн кинигэни ааҕарга наһаа сыстан хаалбытым. Синьэ сөбүлүүрүм. Уосунан кинигэтэ тоҕо эрэ санаабар кинигэ диэн баай. Ол иһин кинигэни ааҕар аллахай мээнэҕэ киһи киһиттэн киһи буолар. Инньэ гынан ийэбэр аллаха улаханнык махтанабын. Аны аҕам хамнаһа баара уһу 70 сокуо этэ. Ол иһин ол гынан баран маахта кини кинигэ атлаһар этим. Мин ону ийэбит дьиктиргиир таҥас наада оҕолорго. Эн буолу кинигэ атлаһаачаан. Наһаа үчүгэй дии. Ото бииргэ төрөөбүт хаһыаты Василий Васильевич? Барыта 12 эбит. Тоҕо аҕам манныгы кэргэнэ өлөн хаалла. Блин. Эн оттон маҥнайгы кэргэниттэн буолла. Уо иккис кэргэнтэн. Екатерина Ивановна диэн. Сөп, оччоҕуна эйиттэн ити кыралар Иван Васильевич ити барыта иккис кэргэнинэн буолара. Да, иккис кэргэн. Ити Афанасий Васильевич, Александр Васильевич. Сөп, сөп, сөп. Уоннатан мин оһааһым санаатахха Мин биэстээхпэр кыым хаһыаты ааҕар этим. Биэстээх. Ол гынан баран, ол гынан баран төрүттэрим төрөппүттэрим категорически суруйарбар үөрэппэт этилэр. Тоҕо диэххинэ онтон куттала ити каллиграфия ону буккуллан хааллаҕына кэнники көнөрө оллоһо уустук үһү. кинилэр этэллэринэн. Ол иһин мин ааҕар эрээри суругу төрүт чугаһаппат этилэр. Мин ону өйдөөн хаалбытым. Уонна өйдөөн хаалбытым диэн Оскуолаҕа биһи хаана манныгы уол оҕо формата атын этэ, билиҥҥи оҕолор курдук этэ. Хайаан да гимнастерка, фуражка, кэтит тимир билээхэлээх бирээскэлээх. Эн хаана гимнастерка этэ Гимнастерка, манныгы кылааска фуражка все Фуражка, уонна хайаан да киирсибэт саппыкы уонна эбэтэр бачыыҥка буолуо этэ. Василий Васильевич, ото ти бырааттаргын кыратык кэпсээн ылара. Оҕо хадьаннар төһө мэни кэтилэр эн кинилэргэ оттон эмиэ холобур буоллаҕын. Мин оҕолоотоҕум диэт. Өйдүүбүн айан. Туох биллэн турар ол аҕана биллэн турар оҕолор маахта таһырдьа сылдьар Нэһиилэ дьиэ үүрэн киллэрэрилэр киэһэ төрөппүттэр аһатааралар, уттатааралар. Иван Васильевич холобур поэт буолара эрдэттэн биллэр этэ дуу, бу Александр холобур дьэ эмиэ кини тас дойдуларын сибээстэрин министрэ буоларыттаҕа дии уонна Монголия Монголия консулунан ону оҕо эрдэхтэриттэн барыта баар этэ дуу биллэр этэ дуу Афанасий Васильевич оло эрдэттэн сытыы чобуо булуохтаах ити эмиэ общественный киһи политический киһи Это биллэн турар оҕо сылдьан ким да билбэт бу оҕо туора министр буолуо диэн Толкунаман мин өйдөөн хаалбыппын братым Уйбаан Баһылайбыс Кыра оҕордоҕуттан туох да саҥата туруох да эллэхэй кыдьык тыл тылга сыһыаннаах баара тута биллэр этэ. Аны биир үчүгэйэ диэн кини атын дьоннор кэпсэтэрин наһаа билэр этэ. Мин холобура билбэт киһим кытта мээнэ кэпсэтэрим хайда эрэ туттунар этэ. Кини буоллаҕына төрүт бойобуой этэ ол чааһыгар оҕор даҕаны. Ол иһин ити кинини наһаа кэлин дьоннор ахталлар Уйбаан маннык маннык диэтэ диэн. Быраатым Александр Ото омук тылыгар оҕордааттан күүстээх туох эдэр эрдэхпинэ это юный конструктор сахту диэн туох биһа кружок бар кружок онно буоллаҕына учууталым Николай Петрович Бурцев араас аналлаах оҕолорго аналлаах сурунааллар оннуктар манныктар аҕалар этэ көрдөрөөрү Ону сорох ханнык эрэ омук тылтан тылбаастаммыт араас статьялар иһин кырыйан хайаан да аҕалар быһыылаах этэ. Ол иһин бу английскай тыл диэн олус туһалаах тыл быһыылаах диэн. Ол иһин бырааппар Александрга эппитим. Хаста да эппитим. Эн үөрэххэ киирэр буоллаххына бу английскай бараһата тоойохуна ити араата кырдьык международный тыл аан дойду туттар тыла быһыылаах диэн. Ону ээ хайаах диэбит онтон кыаматаа даҕаны. Онтон кэнники истибитим кырдьык английскай киирэн хаалбыт этэ. Оттон Охоноойо кырдьык сытыы-хотуу уол этэ быһыылаата оҕо даҕаны. Уонна мин өйдөөн хаалбытым диэн саахыматын наһаа сөбүлүүр этэ. Ону биирдэ саахымакка кыаттараммын өссө кырбаан тураммын иккиһин оонньотон дьэ нэһиилэ тэҥнэспит. Мин анаабар кырбатымаары тэҥнэспитэ буолуо. Оннук уол этэ. Онтон биир өссө Михаил Васильевичтыын бырааттаахпын, тиис бырааһа. Аллахай фанатически бултуу наһаа сөбүлүүр. Булка сылдьар, бултуурун. Уонна маһынан уус маладьыас уол. Биллэн турар балтылардаахпын, эдьиийдэрдээхпин. Өссө биир бырааттаахпын. Бүөтүр диэн туохха Новосибирскайга полиграфия техникум бүтэрбит уол. Осына оннук. Элбэхпит. Элбэхпит. Бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан эмиэ да кэпсээ. Кэргэниҥ, оҕолорун туһунан. Былырыын уолум дьыллаах Мэйиитигэр тымыр ыстан өлбүтэ туох инсульт дэнэр. Ото кыыстаахпын, билигин оҕо көрө олорор. Балтараалаах оҕолоох. Ото кэргэним элбэх сыл туохха үлэлээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар институтугар ол баарын саҕана эбискэ кэмҥэ. Чэ, Василий Васильевич, оттон хомойуох иһин биэриибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онуттан кэпсэтиибит саҕаланыытыгар төннөр буоллахха, чэ биһиги бүгүн биэриибитин бу эн бу электроннай тылдьыккыттан хаҕалаатыбыт. Ону биһиги бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдаттыбыт. Онуттан дьэ түмүккэ туох диэн бэйэн оттон баҕа санаалаах бу тыл өттүгэр. Баҕарарым диэн ол утары формалаах тыллары тоҕусунан саха тылы уонна баҕа санаам тыынаам тухары төһө кыайарынан өс хоһоонноох этиилэри өс хоһооннору мунньа сатыам киллэрэ сатыам уонна биир көрдөһөрүм диэн ити истээччилэртэн көрөөччүлэртэн баҕарарым диэн ханнык эрэ ити өс хоһоону өс хоһоонноох этиилэри поговорки диэни холобура мин тылдьыппар суох буоллахпына бу национальнай вещательнай компания Мин аадырыһым баар, ону телефонум баар, ону эбэтэр электроннай почтанан ду миэхэ ыытаргытын аллаха улаханнык махтаныам этэ. Хайаан да махтаныам. Көмө булуу этэ дии. Көмө булууну киллэриэм этэ. Тэрилтэҕитигэр улахан махтал. Наһаа үөрэрим диэн тыыннаах эрдэхпинэ үлэм эһиэхэ кэллэҕэ дии. Сүппэккэ. Наанаар аны Блин, учили така в целости сохранности. Инньэ гынан мин наһаа үөрэбин онно. Онду улахан махтал иһи бары салайааччыларгытыгар туох баар иһи үлэһиттэргитигэр бараларыгар. Аллахха улахан махтал сүгүрүйэбин уонна дьоллоох буолун таҥараттан көрдөһөрүм ыалдьыман уонна куруук үөрэ-көтө сылдьын дьоллоох буолун. Сөп. Дьэ, улахан баһыыба. Махтал эйиэхэ Василий Васильевич, дьэ бу сөбүлэһэн кэлэн биэриибэр кыттыбыккар. Уонна бу чахчы даҕаны биһиги бу сахабыт тылын эн бу аныгы технология көмөтүнэн бу билиҥҥи олоххо сөп түбэһэр гына сыыппараҕа киллэрэн бу электроннай тылдьыт таһаарбытын олус хайҕаллаах уонна махталлаах. Онон эйиэхэ махтанан тураммыт тоо бар үтүөнү кэрэни сырдыгы баҕарабыт. Улахан махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн харах далыгар биэриигэ сахалыы нууччалыы электроннай тылдьыт ааптара уонна техническэй наука хандьыдаата Василий Васильевич Мигалкин ыалдьыттаата. Болҕомтоот иһин махтанабын. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.